Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 21, a neu 28 pan 32 ciang. Note in bangci ngaihsun na hi uh hiam? Mi khat in tapa nih nei a, a ta masa kiangah, "Ka ta aw, tuni-in lenggah huanah va kuan inla, na va sem in," ci-in a sawl hi. Amah in, "Ka kuan kei ding hi," a cih hangin, a den ciangin a lungsim kihei-in a kuan hi. Tua ciangin a nihna pa kiangah tua mah bangin a sawl hi. Amah in, "Pa aw, ka va kuan ding hi," ci napi-in kuan lo hi. Tuate nih lakah kua in a pa deihna zui zaw ahi hiam? a ci hi. Amaute in, "A ta masa pen in a zui hi," a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Ken a man takpi kong gen in ah, siahdongte le numei paktatte in Pasian gamah note ma-in a lut masa ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note kiangah John in dikna lam hong lak dingin hong pai hangin na um kei uh hi. Ahi zongin siahdongte le numei paktatte in amah a um uh hi. Note in hih thu na muh khit uh nangawnin na lungsimte uh na khel kei uh a, amah na um kei uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.